Bako lah barubah bana Mak Son ko. Bako ndak amuah. Oh, karjo diagi, oh, makan diagi. Oh, taleng awak, oh, mantari, bini awak dibaok. Ayo agi pulo. Tung. Tak. Kok kaguguran awak dek Mak Son beko ko. Bakandak dek Mak lah dibari. Hai, hai. Iyolah dek Mak dari Maluo. Itu baik ibarat kali. Kok buku kuliah Mak budayo. Itu baik ibarat kali. Ah, kamari. Kok buku kuliah budayo. Dikocok apa digoyang? Kecek uni iko, baju tu lah panek nyo mantang mancari. Aku nasi pangka ko Mak Son. Itu paminta urang dapua. Ah, tu. Ah, permintaan urang dapua. Tolonglah Mak Son lakekan jo sanang ati. Karuduang lakekan di kapalo, nan baju di badan. Jan karuduang di lutuik pulo balakekan. Ah, tunggu sabanta, tunggu sabanta. Ndak baa, Rahim. Nah kan, ndak baa. Ndak baa. Dek ado nan tasindak duduak di siko. Ndak baa doh, nah kan. Nyo tahu kalau mamaknyo bantuak itu. Nyo tahu mamaknyo kalau lah bamerek, nah. Alhamdulillah, indak buliah kandak balaku dek saba mananti, yakin manunggu, eh. Tadi ndak amuah nyo makai doh, kini lai. Ini ada kamanakan di sini. Iyo, dek lai izin dari kamanakannyo nampaknyo. Walaupun baa, walaupun model iko, oh, mamak kamanakan ko, eh. Ha. Hei, kami ado adun duo. Oh, salamaik datang, Iwit. Siko lah Iwit duduak. Caliak tukang saluang parati. Selamat datang, Iwit, barang datang, cak dendang siko. Cita Singgalang. Lanjut boleh. Lah, lah, suruh mati tu naiak. Tu memang cigok-cigok tu baa caritonyo, apo kamari lah marapek. Ha. Sakik lihia kau dek cigok ka tukang murik pulo pagi. Oh, bangku banyak nan kosong tu. Lanjut. Buleh tak kini buleh? Hei, hei. Oi, duo pasang awak adok-adokan. Bia denai onde jo tukang saluang sajo. Itu jo indak baadok-adokan. Oi, nan dek pantai pulo. Baa sombong bana uni ko, ko? Kamari ado paralu sabanta. Lai ado jilbabnyo yang ndak sagi ampek, yang tu basorongan sajo. Heeh, kok ndak mulo kamari? Bah, takuik janggun. Lah basuntik anggunnyo. Alah, boleh. Lanjut, Jeng. Nyanyi lah musik tu nyo main surang, eh, kau nah. Oi, diagiah makan labu jasmin, makan barang rumah samalam ko. Cari laki bini dek maso nan lain, bia denai onde jo urang gilo iko. Elok kini udah cari nan lain, elok denai onde jo urang gilo iko. Caliak ai, oi, ibu alah cemburu. Mancaliak ayah, oi, jo bu dosen. Jangan kanduang bahati aku. Ka pulang beko kan lai baboncengan. putiah pulo. Eh, jan liak udai tu sipik saketek, sabantuak bana jo urang musinyo. Sungguahnyo lah sabab mato uda, baa dek ketek matonyo samalam ko. Bantuak-bantuaknyo uda lai main duda. Dek inyak marando. Mancaliak mason bapakai jilbab. Sabantuak bencong Tanah Abang nampak dek ambo. Eh, dek yakin ado awak baniaik. Punyo urang ado bisa untuak kito. Caliak onde, oi tukang saluang. Baa piciang-piciang mato uda nampak dek ambo. Asa niaik, oi nan ka langsuang. Oi bapamboyan dek kaya juo. Capeklah, Mak Son. Uda rumah dak saba lai. Balaluak lah dijago kalua tu, dek mancaliak Mak Son pakai baju daster. Iyo. Lamo bana, lamo bana. Bada. Kan ado bini uda sakik janggut, berang bini uda tu. Lamo bana, lamo bana inyo babodak. Caliak urang dapua dak tahan lai agaknyo. Oi, capek lari napas nyo badak, caliak sabantuak bencong onde pulang. Ayo, madok lah Nurbiai ka muko lai. Kalau tadi Mak Son namonyo, ah, kalau kini lah Nurbiai lah ko. Iyo, sasek pulo kalau batamu di jalan bisuak Nurbiai yo. Yo, kato lah Inor, agiah mic ka Inor. Oi, sabantuak bencong Tanah Abang. Manyabuik bencong Tanah Abang tu jan mancaliak kayaknyo. Apo mukasuik? Kok ado sesuatu tu nampaknyo. Kok anak uda di balakang ko Da? Anak uda ko? Ma anak uda? Istri ko lah mama tiri nyo, cek lo. Mama tiri ko. Lanjut, Nor. Deh, godang sanggui Nor, yo. Agiah-agiah nan masado bakandak, lai bagurau maso malam ko. Ayam dibali maso karano, karumpun babuah maso badak. Ai, kaliburan. Laki lai. Elok lah, teh, aja kedai. Kena menau cucu aja. Enakan Mak Son pulang yo, baco. Baa pulang enakan Mak Son ko? Iyo. Dek itu mamak mah ko terkenal ko gitu. Tagak lah, selalu sampik. Iyo. Baa kok bakato-kato baju nampak aurat beko ko Nurbiai. Ka bawah lah baju. Ah, itu. Lah bara bulan Nurbiai? Nor? Lah bara bulan ni Nor ko? Lah sudah makan dia, lah kenyang. Sia bakarajo tu Pak Menteri pulo. Lampu tu rancak bawah. Lanjut. Sabana kami Nurbiai samalam ko, dalam kami anggun dibueknyo. Di ma badendang bantuak urang gilo, kecek urang banyak nyo viral lo. Di ma badendang bantuak urang gilo, kecek urang banyak nyo viral lo, sayang. Kecek urang banyak amat viral juo. Ajo yang nak kami baduo. Pado itu cari balanjo. Jangan nunggaknyo mangucuah juo. Na, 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 na. Eh, ya. ambo sabanta ko. Allah kadang manang golong datang. Caliak kamanakan Mak Ison, alah merah muko samalam ko. Batanyo Wina bake penonton, lai rancak basan sarupo iko. Batanyo Wina bake penonton, lai rancak basan sarupo iko. Kalau nak tantu rancak indaknyo, yo dibaok tagaknyo, Mak Son. Sabab balawi tu, kok kapalo tu lah kami caliak, rumah-rumah indak keri ko keceknyo. Nah, tolong tagak, Mak Son, sambil badendang. Badak. Tapi jan dikaten pulo baju, nak, Nurbiah. Ndak badak pisi, badak. Nurbiah, tolong tagak, Nurbiah. Oh, selamat datang dunsanak kami yang masih berada di luar. Mohon maaf, kami talalai dek manyapo, Da Ujang BT, bakawan-kawan. Itu pulo, Da Katik, kalau tak salah, ko dari Simpang TK jo rombongan. Selamat bagoro samalam suntuak, marapeklah kamari, tando ati ndak barubah, ndak barengket putiah, tando kito lai sabiduak sanak ko doh. Oh, Da Ujang. Da Ujang BT. Selamat datang. Manyo, Yeng? Korek api. Tu dak ado, Yeng, manyo, Yeng? Apo? Badak kamu tu. Piti ko. Badak kamu tu, Yeng. Badak tu. Itu lah badak tu, ah. Pariaman amak bapak kakira, kira bapak kaneng, ojo injanu. Oi bulu ambiak, oi amak pamagang ladang, ladang baisi, atak aku malah lado mudo baparak ubi, tapi jalan pakai pidoman, awak indak angin baisa. Ambo tahu, labiah elok bataruih, darang pado mah, picuah tahu, duo ijuah ko badan, manang buangan. Laco iko mak sakik bagoyang, lah sarupo baradiak kakak jo urang gilo. Indak ado